Gobeithio bod chi'n licio'n siwmper i. Ydych coeden Nadolig chi yn ei lle? Fel y gwelwch chi, mae ni wedi cael ei gorffen rhian a'r wyron fydd yn gyfrifol amdani. A dwi'n siŵr fod yr hyn sydd ar y coeden yma ar eich coeden chi. Ond mae yna rai pethau ar hon, sef rhai modelau bach fel yma sydd yn cynnwys enwau yn wyron ni. 7 ohonyn nhw, a hefyd enw Tarci ac enw Nain Rhian. Felly mae hon yn goeden personol iawn i ni fel teulu. Ac i mi, dyna yw neges y Nadolig, Duw yr holl alluon, yn dod mewn person yn ei fab Iesu, Emmanuel. Cyfle arall da ni'n ei gael leni eto i ddathlu ac i gofio. Pob bendith a pob tangnefedd i chi yn Nadolig yma.